我们来看这道 RA， 它的标题呢叫做 Charles Darwin 啊，就是达尔文了。先来看第一句 ，Charles Darwin published his paper on the origin of species in 1859。啊，这句话当中呢，可能没有什么生词，那么大家呢就注意一下这个停顿以及重音就可以了。那么停顿在Charles Darwin published his paper， 你可以在这个标题跟这个书之间啊停那么一下下。另外 published paper 都可以要重读的。On the origin of species 就是我们那本物种起源啊。那在这个当中 origin 呢，你也可以稍微把声音往上提一下，以及后面的1859。OK， 再读一遍就是 Charles Darwin published his paper on the origin of species in 1859。好，我们再来看下一句话。It is one of the most well-known pieces of scientific literature in human history。如果说发音有难度的话呢，可能注意一下 literature 啊 literature 都可以 scientific。那么除此以外呢，重音也是很重要的一点。It's one of the most well-known pieces。听得到吗？这个重音非常的明显。It's one of the most well-known pieces of scientific literature。of 声音收下来 ，scientific 声音升上去。On pieces of scientific literature in human history。再下一句 ，In the paper, Darwin proposed the theory of natural selection。注意这里面有两个词的发音 ，theory， 嘴巴呢一定要张开，然后把舌头轻轻的放在牙齿之间 ，theory， 那不要读成 theory， 它是有区别的。还有后面这个 natural， 它的名词叫做 nature， 元音是有点不一样的，好吧？ Natural selection 自然选择。He states that for any generation of any species， OK， 这个是 any species， 音要发轻。There will always be a struggle for survival。 There will always be a struggle for survival。 你可以重读 always 表示它的程度啊，很频繁。还有 struggle 以及 survival 这三个词重读就可以了。There will always be a struggle for survival。 读快一点 There will always be a struggle for survival。 再下一句 Individuals who are better suited to the environment are fitter。 注意这个 FITTER 英文当中一般出现 double T 的话，可以把它浊化成 D 可以读成 fitter， 读快一点。他说呢，这个也就是说适者生存了，对不对？ Individuals who are better suited， 这个 T 也是浊化成 D， 读快就是 better suited to the environment are fitter。 可以看到这个节奏吗？ Better suited 上去 to the 降下来， environment 升上去 are 再降下来，再升上去，对吧？所以这个感觉像波浪一样。Are better suited to the environment are fitter。OK， 再来下一句And therefore have a much higher chance of surviving and reproducing。 好了，我们也是一样没有什么太难的单词，主要就来看一下重读跟节奏。And therefore have a much higher， 你可以 much 稍微重读一下，在这里也是表示程度了。Much higher chance of surviving and reproducing。 这个你可以读英音叫做 chance， 你可以读成therefore have a much higher chance of surviving and reproducing， 对吧？这样也可以。美音的话呢，重音给它升上去，然后读成 chance， higher chance。 最后一句话 This means that later generations are likely to inherit these stronger genetic traits。 还有几个单词inherit 继承 genetic 重音在第二个音节上 genetic 读快 genetic traits 特点。This means 注意停一下 This means that later generation 重读 are likely to inherit these stronger genetic traits。 Inherit 要重读。好了，这就是我们这一篇所有的重点了，谢谢大家。